بسم الله الرحمن الرحيم. نموذج إعراب الفعل المضارع المجزوم بنوني التوكيد. Тавкид шин нунций а джазм дина йолуш йолу мудориъ фиълани иъраб далари кеп ю. ليفعلن، لتفعلن. فعل مضارع, мудориъ фиъл ю иза, مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ю иза. И мудориъ фиъл مبني على الفتح ю, хӀара ю шуна цо юьйцург. لاتصاله بنون التوكيد, иза нун тавкидций хоттаделла дела. И мудориъ фиъл нун тавкидций хоттаделла. ХӀара мудориъ фиъл нун тавкидций хоттаделла. Цундела иза مبني على الفتح ю. Юха и مبني على الفتح, и нун тавкидций хоттаделча маца хуьлуш ю элира вай? مباشرة и хоттаделча. То есть алиф, вов, я мухотаба доцуш йолу меттигаш юй, оцу меттехь нун тавкид тӀедеъча иза мабни хуьлуш ю. ТӀаккха кхидӀа. في محل جزم, а махьаллехь джазм ду цуьнан. Ша مبني على الفتح ялахь, махьаллехь джазм ду, хӀунда аьлча хенахь хьалха ламул амр ма бу джазм деш болу. ТӀаккха في محل جزم ю иза, بلام الأمر, ламул амрций джазм дина. وفاعله, цуьнан фаӀил, ضمير مستتر جوازا. Чухьулъелла, ضمير مستتر جوازا. Чухьулъелла дамир ю боху, جوازا гучуяккха а мегаш. تقديره лоруш ю боху هو. ليفعلن аьлча هو ю, لتفعلن аьлча هي ю лоруш. والنون المشددة, ташдид дина нун, النون الساكنة, сукун дина нун, حرف التوكيد, иза тавкид хьарф ду. لا تفعلن، أفعلن، نفعلن. فعل مضارع, мудориъ фиъл ю, مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ю, لاتصاله بنون التوكيد, нун тавкидций хоттаелла дела. ТӀаккха في محل جزم, махьаллехь джазм ду цуьнан. Ша мабни фатхьи тӀехь ялахь, махьаллехь джазм, джазмай метта ю иза. بلا الناهية, ла нахияций дина. ХӀара меттехь ла, ла нахия ду шуна. Ла нахия бохург запрет ю шуна, хӀума дехкар. وفاعله, цуьнан фаӀил, ضمير مستتر, чухьулъелла дамир ю, чухьулъелла цӀерметтош ду, وجوبا, важиб долуш. Важиб бохург гучуяла мегаш дац и дамир. Масала, تفعلن долчохь, أستفعلن محمد ала йиш яц. أفعلن долчохь, أفعلن سعيد ала йиш яц. И дамир гучуяла йиш яц боху цо. И боху цо важиб ду. تقديره лоруш ю أنت, تفعلن аьлча أنت ю, أفعلن аьлча أنا ю, نفعلن аьлча نحن ю. والنون المشددة, ташдид дина нун, النون الساكنة, сукун дина нун, حرف التوكيد, иза тавкид хьарф ду. ليفعلن، لتفعلن. فعل مضارع, мудориъ фиъл ю иза, مجزوم, джазм дина, بلام الأمر, ламул амрций а. وعلامة جزمه, цуьнан джазм хилар билгало, حذف النون, нун дӀадалар ю. لأنه من الأفعال الخمسة, иза пхи фиълан юкъара йолу дела. والألف للاثنين, шина тӀе нисвеш волу алиф. ضمير, дамир ю иза, متصل, хотталуш йолу, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, и дамир. في محل رفع, махьаллехь рафӀа ду цуьнан, فاعل, иза фаӀил ву боху цо. والنون المشددة حرف التوكيد, а ташдид дина нун иза тавкид хьарф ду. ХӀинца хьовсинчу хенахь юха шуьга само яйта лаьа суна, لا تفعلن аьлча, ليفعلن аьлча, хӀара меттигаш мабни ю, а хӀара мабни яц. ХӀунда аьлча хенахь хӀара нун мубашаратан хоттаделла дац. Сразу оцу фиълан тӀе хоттаделла дац, оцу юкъахь кхин хӀуманаш ду, алиф ду, тӀаккха дӀадаьккхина долуш долу нун ду. Кхеташ дуй вай? А вукху хьан يفعلن аьлчи, оцу меттехь мубашаратан тӀе хоттаделла иза. КхидӀа. لا يفعلن، تفعلن، فعل مضارع مجزوم بلا الناهية. لا нахиятций жазм дина мудориъ фиӀл ю хӀара. Оцу ла нахиятций жазм дина мудориъ фиӀл ю. وعلامة جزمه حذف النون, цунна жазм хилар билгало нун дӀадалар ю. Иза дӀадаккхар, хьазф дар. ТӀаккха لأنه من الأفعال الخمسة, иза пхи фиӀлан юкъара йолу дела. ТӀаккха وواو الجماعة المحذوفة, жамаӀатан долуш долу, дӀадаьккхина долуш долу, махьзуф долуш долу вов боху цо, لالتقاء الساكنين, ши сукун хуьлу аьлла. Ши сукун хуьлу аьлла, жамаӀатан долуш долу дӀадаьккхина вов боху цо. ضمير, дамир ю шуна. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, في محل رفع فاعل, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, фаӀил ву иза. والنون المشددة, ташдид дина нун, النون الساكنة, сукун дина нун, حرف التوكيد, иза тавкид хьарф ду. ليفعلنان، لا تفعلنان، فعل مضارع، мудориъ фиӀл ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза. لاتصاله بنون النسوة, нун нисватций хоттаделла дела. ХӀинца хӀара фиӀл мабни хӀунда ю боху? И нун нисватций хоттаделла дела. И нун и ду шуна, يفعلنا бохуш долу нун ду шуна иза. ТӀаккха في محل جزم, махьаллехь жазм ду цуьнан. مبني على السكون делахь, амма ша жазмай метта ю иза. بلام الأمر, ламул амарций дина. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхидӀа لا الناهية, то есть и дӀаделира, ونون النسوة, а и женского рода долу нун, ضمير متصل, хоттаелла, хотталуш йолу дамир ю иза, مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ду иза. Фатхьай тӀехь мабни ду иза. في محل رفع, махьаллехь рафӀа ду, махьаллехь рафӀ бохург рафӀай метта ду иза. فاعل, фаӀил ву иза. والألف للفصل, а алиф юкъакъастарна ду. Оцу меттехь долу алиф нунаш ши юкъакъасташ ду. ТӀетӀа нунаш ца хилойта цо. والنون المشددة حرف التوكيد, а ташдид дина нун иза тавкиди хьарф ду. КхидӀа, لا تفعلن, я تفعلن. فعل مضارع مجزوم بلا الناهية. لا нахиятций жазм дина мудориъ фиӀл ю иза. وعلامة جزمه حذف النون, цуьнан жазм хилар билгало нун дӀадаккхар ю. حذف النون. لأنه من الأفعال الخمسة, и пхи фиӀлан юкъара йолу дела. وياء المخاطبة المحذوفة لالتقاء الساكنين. Ши сукун хуьлу аьлла, мухотабатан дӀадаьккхина долуш долу я боху цо. И дӀадаьккхина долуш долу я, ши сукун хуьлу аьлла, дӀадаьккхина долуш долу я боху цо оцу меттехь. Иза ضمير, дамир ю. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза. في محل رفع فاعل, иза цуьнан махьаллехь рафӀа ду, фаӀил ю. والنون المشددة, ташдид дина нун, النون الساكنة, сукун дина нун, حرف التوكيد, иза тавкид хьарф. نوني التوكيد. ХӀинца амр хьадир, амр хьадир йолуш, хьадир долуш долу амр фиӀлани иӀраб далари кеп. Нун тавкид, шиъ нун тавкид тӀедеъчи, цуьнан иӀраб муха лур ду, и дуьйцуш ду. افعلن، افعلن. فعل أمر. И ши нун сразу тӀедогӀуш дац шуна. Цу افعلن хилчи, افعلن хилчи, и иӀраб цхьатера хуьлу дела далийна цо. Но и ши нун сразу тӀе ца догӀу. افعلن аьлчи فعل أمر, амр фиӀл ю иза, مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ю, لاتصاله بنون التوكيد, иза нун тавкидций хоттаделла дела. وفاعله, цуьнан фаӀил, افعلن бохучун фаӀил, ضمير مستتر, чухьулъелла дамир ю, وجوبا, важиб долуш. Вай ма-аллара, гучуяла йиш яц иза. تقديره, лоруш ю, أنت. والنون المشددة, ташдид дина нун, النون الساكنة сукун дина нун حرف التوكيد, иза тавкид хьарф ду. Кхийтирий шу? И ваджиб бохург хаьий шуна дамир чухула лела хилар? КхидӀа, افعلان, فعل أمر, амар фиӀл ю, مبني على حذف النون, мабни ду иза нун дӀадаккхарна тӀехь. Нун дӀадаккха. لأنه ملحق بالأفعال الخمسة, иза мулхьакъ ю боху пхи фиӀланах, то есть пхи фиӀлан тӀекхиайна ю иза, церах тарийна ю иза. والألف للاثنين, а двойственный алиф, оцу меттехь долуш долу алиф боху, и ду шуна, и шина тӀе нисвеш волу алиф. ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни а долуш, في محل رفع, махьаллехь рафӀа ду цуьнан, фаӀил ву иза. والنون المشددة حرف التوكيد, а ташдид дина нун иза тавкид хьарф ду. افعلن، افعلن، افعلن. فعل أمر, амар фиӀл ю, مبني على حذف النون. Саценца.